ale Juda le Greek mi te atia de China khan chia soi tham lo te ti kha Hebrai ho Juda ho le Juda ho win thutlung tui le thutlung thara nam te tia an soi thin ani ti kha kan soya hela ya Juda le Greek mi te chu enga ma andang lam chuang si lova ti hi al soi le ta ti ko pola hian nam dang a soi na hian achangin Greek mi te atia achang chuan Gentile te atia achang chuan nam te atia tin achang chuan hemi tu da kan han tar lan ta kan han soi tak chia soi tham lo te tia mizo bible na ale lin ang katiang chi ka chat manga heta hian Greek mi ti ron man khelna ani ya hian tam takin hela ya hian Gentile te soina ani lo ni Greek mi te chawani ya heta danga po Greek mi te chon ka fin na te zonga te tia e Gentile te ni lovin Greek ho chok soina de lo ni ti hi zona on fova ama lo choi la hi achang tu pathia tu ju chang tu tam ber hian Greek mi tia asoina apo namte tia soina apo avai hian Juda ni lo zong Gentile asoina ani awangin hela point Greek ti hi athumalin zom ma sela Gentile asoina vek tho khania Juda tele Gentile te chu e enga ma pathian awangin pathian mitatangin pathian ngaidana andang lamlo ti kha ama thua phan Israel fa te chu pathian nam than le thu thunga pathian ena avo bi te e nakina chuan pathian ena anrin lo na tu na no la dom na po nakina chuan ala tung ding le don ani ti kho patin ko pola na ati chang la helai thu ka la hian chu ti ang chu ne ma sela Juda le Gentile te chu pathian chuan ang khat ringin du sak big nei lovin e angai ni andang lam chuang lo a chan chu pathian kha an mani e Juda te thutlunga suai lu tu le Juda te nam thana siam tu pathian kha Gentile te pathian ani boka wangin pathian ngaya chuan Juda te le Greek mi ate Gentile kha andang lam chuang lova pathian lam tu apiang an din mun Juda nam than ani emo thutlung fa ani emo e thuro chia vong tu ani emo chang kha ni ma sela lalpa chuan ni na bik an nei lovani Gentile te Juda ina shem hun fo kai Gentile khuan kalpoa an ke avai butka Israel rama an lurdona thin thak nge Gentile te chu an lim tha ringo ta pari sai po an kal chuan bol lo in ngai khatiang khopa Gentile te an dan hiam le an musit te ni ma sela pathian chu alam tu apiang te sunga pathian an athatna alan pe thina Gentile an ni emo Juda ni emo pathian in an alam tu chu atha tham ngai lovani ti hi hela ina asoya khania chuwang chu lalpa minga lama piang chu chandam an mai ni min mang anna atoka hansatna toka shomna in anun aphuara sumin noya chuan chongchai hansa atia chongchai po adu lowe mo tui lowe mo po ni sela lalpa ke ngot po soi sela chu lalpa ming alamna a chuan lalpan a chanda mang atiani Amen. chongchai na thui tak soi ngai lo a chongchai na thu a kha chei mo ngai lo chongchai na thila kha cham angai lo lalpa tia min ring chunga alam chuwa chandamin a omang chuwang chuan lalpa ming lam mai hi ato thil ti theina neya kan chandam na ni kan lu ma in
kan ruwa zona lo om sa tu adu kan ya pakhan na chuan kan pian thal don khan tunge pathian thu min hril nali suak Krista kan rin don khan tunge pathian thu min hriat tir ti lai khi lo thin si ila tin pani na chuan rombung som chang som pali tanga chang som ni pakhat kan zir ho atang hian chanchin tha se lo te ne na le chanchin tha sia piang khadu to tu le te ne na chanchin tha til atul na chan kan hriat dan kan ruwa kan lo hriat thiam dan thin kha lo ngai tu tel bok ta ila ten pathum na chuan chanchin tha hril tura pathian tir ti hi engangin nge kan hriat thiam ti kha ne bok sela tin palina chuan Israel ten Isua an mola Zentel ten Isua an pom phunga sandama chungchanga hian pathian thu nei na le mihring te mo kurna hi eng chena in zom nge ani ti kha kan ril ruin lo chin siam bok ta ila chuan kan kalphung pa nga ya chuan da som le mil som li panga bor vela te Bible study kan nei top si kha ni dar kar at bor vel Bible study nan kan neya hian zir tan don tamai ila rombung kwa atanga bung so pakhat thu hi Israel ten Isua an rin lo na ina ahong kwa kusong swang lom khom ania bung kwa tutlung hlui lam a Israel te chanchin bola hina soi tam khop maya hemi om zia chu Israel te chanchin kal to kha bola hian a chuina sa hle ti na nia bung so ma hian tun a Israel te din munaron soi wata thum khop maya bung so pakhat lama Israel te maba nakin hun aron soi vele thunga bung so ma hian Israel ten pi diklo an neya chu pathian felna in an mani felna ti nge an tuma pathian lama thangem an nga ye mema pathian lama thangem an ngai na chu an felna emo an tia elahi kan ngai tuang mo ngai khop maya pathian lama an thangem mai na hi an felna emo an ti tlat lai hi Israel fa te truk na ania pathian felna anin nga thelo chan chu hrethiama an thin lungina pom turin pathian thuin enge asoi ti lama an thin lung an hong mia lo maya bola hian Israel ten Isua an mol hi a veingat ngat khop maya bung kwa chang khat a kan Krista chuan thu tak tak ka soyani atia khata Krista a ati lai kha thilpoi mode umaya oma agrik chonga chuan en ti na da aum zia chu Krista a ti asoi khan se cham na thu asoyani ei mizo te hian thil kan soin kadin soirin omna tepo ani telboka pathian mingin kati tak tak ania pathian mingin dot ka soilo te kan hantia eksoda kung sombi chang saria khan lalpa i pathian ming chu ilam mai tura ni lova lalpa chuan aming lam mai chu thiam lok chantir lovin achua don sti lova akia hei miso Christian da zinga hian pathian minga se cham chung chang po hi kan zir that tur poi mo tak mai oma in soirin omman emo
kan thil ti khodik tak a in khat ni silo pathian menga han soi tlak tu ni silo pathian meng kan lam mai na hi ngai tu ngun ngai khop mai a o la hi chuan lalpa ming hi se cham ma na panga ama ro chu dot ka soi lo vani atiani chu tiang chuan til ko pola hian Israel te chung chang a soya po hian engma dot a tel lova chu pathian ming chalin ka soya ni atina ania bung som chang som pali atang som le pakat wa po hian Israel te chanchin ala soi chun zom ta zela helai hi chanchin tra fil rong bon na lam hoi ni a kan ngai he lam a tu soina hian kan mang na sakop maya ani na pul tak chu ring lo chu da te tuala chanchin thil rong bol na chung chang ani a ama ro chu tu tan po pathian thu ani ti kha helai hi kan hriat tel chu mai thowa bung som chang som palia hian thuin khai dia chong kan han muta ani le an rin lova chu engtin nge an lamang a thu an hriat lova chu engtin nge an rinang thusil tu om lovin engtin nge an hriatang bin se theye bin se theye ya fiam mo lova hian voice ka se thei lo ron tia comment a hian ama lamani omne chang som pali kha pathian thu kha kan chia to a helai thuin khai dia chong thadia dia kan ya in helaya an rin lo ba chu engtin nge an lamang ti la ya hian aum zia taka chuan mi an rin tu akha a om chuan an rin zong ani chuan tran puina an mamo kuna kan chua an mamo kuna an ko ngamanga ama ro chu khatiang ani lo chuan an rin zong ani si lo chuan chu tiang ang tran pui ngai an om kuna chuan an ko don lo bani tina tluk khania chu wang chuan Israel te po hian lal Isua Krista ta an sanna le mang anna an to una po ama ka an rin zong an rin ngam na in ana ni meo lo wang khan ane na chan puina engma an dil don tina nia athu an hriat lo ba chu engtin nge an rinang an te helaya an mi zo Bible athu an hriat lo ti hi ai ma chuan an ngai khak lo chu engtin nge an rinang tina ani ma zoka athu an hriat lova an ti hi chuan ali su Krista chanchin shim kha engma an shelo tina kha ang dewa ama ro chu om sia ta ka chuan an ngai khak lova chu engtin nge an rinang tina kha ani zok ma a tin thusil tu om lovin engtin nge an hriatang hetlai thusil tu tia soi hi soi fia zui ngai deu pa oma to chung fu ya khan thusil tu ti hi zol nei tong kam soina ani ya chumi zol nei tong kam soina chu to chung thara hian zol nei te tia soi zui ani ya to chung fu ya soi da tong kam hi na fi ti ni ya om sia chuan hei dum kan zudaya dum kan zudai kan ke sira oruak ron phuan suak borbor ang soina hi ne ya kan ke in kan rapa kan rina in azudel khan kha dum noya boruak om kha kan rina khan azudel awangin kha kan ke noya dum noya boruak om kha aron suak lo thei lova
khá đúng nuôi bầu luôn khá đủ thua vàng lần chua cái này là kan ri na ina kan zudel awanga lok thelo ron chuak ania chu helaya usil tu ati omzia hi ania omzia chuan chung lam atangin amo tarau thiam hlim ne na changin amo mi in thu atonga ama du thu wang leng gilovin tarau thiam hlimin ane na thu aron fiat ti lawangin thu apuang chuak ta chu helai thusil tu dia asoya hi anita he ko chana e thusil tu kan neya thusil tu kan ti maya ama ro chu ko chana thusil tu ming kan wo song te hi thusil tu an ne vek khar lo thei a chan chu tu na thusil tu omzia a tong bola kan soyang khan tarau thiang hlimena a hriat ti an mani poina an du wang leng ni lo an ti wang leng ni lo an pek wang leng po ni lo wa a lo thei lo wa chara bina an mani a hriat tir puang suak soina ani wang khan helai thusil tu ti hi adam da ya chuwang chuan khatianga pathia ni la a hriat tir an mani pon an chak wang ni lo an in pek wang po ni lo wa lo thei lo wa an puan suak ngai khatianga ho thu soi ang kha an hriat lo chuan pathian an ring thei lo atina ania tin chang som panga tir an ni lo chuan engting nge thu an hrilang khil ka chan chin lo mom thlen tu te ke chu avamo em pzm am khan atia tir an ni lo chuan engting nge thu an hrilang heta tir ti tong kam le thu fril thu an fril ti la hi thu in zom ania tir ni lo thu fril tu anom theya thu an fril don chuan tir an nenga ya pathian in thu fril tu ra atir an ni angai ti na ni chung thu fril tu te chu chan chin lom om khen tu te an ni china thu fril tu yom zia kan soi atang khan pathian thara vina an mani a thusil tur a pek te fril te khachuan mi lunglai na mi harsat na mi beidon na mi mangan na chuti anga ta chu an san suaka thamuan na an thlen thina chumi ne wang chuan chung thusil tu te a chu an ke avamoi em anita stumi thusil tu te an ke avamoi em antila ya hi hela ya ke ti hi isai bung soma pani chang sari changa chang ri thui bola hian ala toya hela hi te man soi pi ding fakila bc sari sum akha asuria hobin israel an rona tam takan khata inan ti chia an mi tha te mi fing te salan suaya mi chum chia te asuria laka helna po chok chuak theilo te chauka israel rama an mi chia ni israel da chuan an mani khatu le sala suai tu asuria chu ne in an oma pathian in israel fa de chu sala an tan ata a chandam ta ti chanchin ron thlen tu tur be se takin an thira chu chanchin lo mom ron thlen tu te ke chu an local thui to awangin an phei khok te kha atreta an ke te po anon kal thui to awangin avunga awal leu lova ma se kham khani ma sela israel fa te nun na suat tu le sala suai tu opet chat tu te ne a anom ta thu chanchin ron thlen tu te ke kha khatiang khan moi lo ma sela israel fa te mitwa chuan amoi ni atia chu bola hian lali suwa krista chanchin tha puang tu te khusil tu te mi te sual sala omme te chua zalian na tura pathian ina thusil tur apek til tu te chutiam ho chu an moi ni atina ania
Amen. Hallelujah. mà sẽ là chân chính sa chu an za chu an oi vek lo Israel lalpa thu kan soi tu nge ring atia antia ala ya hian Israel fa te khan lali su kha an oi lo vek ani lova engamo zatin an oi ni Israel hian lalpa tu nge kan ko soi ring atia Israel fa ten azong zong chu an ring lova engamo za chuan an ring ani chu an rin na chu piat na an ngai kha ka wangin an ringa ti chuan an ngai kha na an hriat na chu Krista thu wangin alo oma Isua Krista achu Israel fa te zong zong ni lo mi tlem te in an ringa chu Isaiah na a thu soi in Israel fa te a ngong anei le nei lo zona anei he bola hian aron na chonga ma se bola huna ero hi chuan Israel fa te enga mozatin lali su an ring ti in elaya hian starlan ania tin chang so poria ta hian ani le an bengen shelo vemni khia ele an thom churam tina thanga an thu chu kol kil thaina thang chuak ta atia elai Israel fa te chung chang bok asoi le ta an bengin an shelo vemni ta khia ele elai te ko polan khia ele ati hi thu warna ani mizo tong chuan soi ta ila te meu mai an ngai thachiam khom mai an chiam khom mai ti na truk ania katianga an hriat zia asoina khan an thom churam tina thanga atia hi lali suwa Krista chanchin tha sil tu tele lali suwa Krista chanchin ringa oya tharau thiang him an chunga lo theng chung te chanchin achu athang na sa ni ram tina mi nan soya an ngai tha an mu an hri ani atina ania an thu chu ko kil thleng thang ta ati helai ko kil thleng han ti hi khati hun lai khan heng pa bola te ajuda ho te rom ho te po nianga khang ho kha chuan ko kil thleng an ti hian rom ram op chung a zo wang khan rom ram op pa akhachu khovel hi antan om lova chu wang chuan rom ram chunga mi zong zong te Pentecost nia tharau thiang hlim sanga local te kha rom ram op ram chi sang sanga chang local khoman ne wang khan ka ma ko kil theng tin hela hian asoi maya ko kil theng ati hian rom ram pum pui op chung asoina ani bera emi ko kil to khovel to kan ti am tak tak asoina kha ani chi lova en po di se hela hian Israel fa ten an bengin an shilo vemni ati azona chana hi chu lali suwa Krista ring tu te lali suwa Krista chanchin lali suwa Krista awanga ring tu te na tharau thiam kem an lo chan ta te trong hriat lo an lo ni tak te tam na an chan tak zong zong te chuang chu rom ram op chung ram te na khan athanga mi in an soya an ngai tha an hria rom ram pum puya khotina chu chanchin Isua Krista chanchin chu athang suak to ni atia tin chang som pakua hian ani le Israel me ten an shelo vem ni chia soi tham lo te chu mangin ka thi ti rang chu chi fim lo te chu mangin ka ti tin ati thin o rang chu atia la ya chia soi tham lo an ti hi om zia taka chuan Hebrai ho Israel ho bina Gentile te an soina ania totlung hluya le totlung thala hian Israel ten Gentile te an soidon hian nam te ti hi an soina chongkam ani veka chumini wang chon totlung hluya hian nam te ti chongkam po hi kan hmu chewa totlung thala po kan hmuwa hetianga nam te ti a soi reng hi Gentile te soina ania helaya si a soi tham lo ati po hi Gentile te soina nia Gentile te soina a hian Gentile te khami tlem te ti na ani lo
namte ti akha mizo Bible hian ti hian a lelin awangin ti hian a lo lang tamai om sia chu zentel te khani om sia taka chuan Juda ti ain zentel chu alet ve lam tamani chumi ni wang chuan helai hi namte ti angai mai tur ani chu ti ang zentel te mang chuan ka thik ti rang chowa atia chifing lo te chu mangin ati chifing lo te chu mangin ati hi Juda hovin zentel te achu pathian in puanna pathian thuthung kol tu te an ni velo wangin mi fing lo wa an da khin awanga heta chifing lo te ti tongkam hi pola tongkam ni lovin Juda ten zentel ten soina tongkam ania chumi ni wang chuan kham zentel te mang khan pathian in pati thinu rang chu zentel te mang hian in chan vo tha chan tur zentel te na an chan hi in huanga nakina chuan in thin alo rang atia chu mo sia kan ti to na mi alo soi lo to te ko pola hian to chung huya mi la chuakin zentel te le Israel fa te din hun khai khin nan aman tira ti chuan chang som hle na hian mi zong lo te buin ka oma mi lam lo te ne na hriat tirin ka oma atilia la hian pathian hian chan dam na na a to hian mi hring in bul an tron lova pathian in bul a tron zela chumi pathian in bul a tron zel na chuan helai tong kama hian mi zong lo te muin atia mi lam lo te ne na hriat tirin atila helai tong kama mana hian mu ti le hriat tir ti la hi chik sia bi ta na chakhom maya mi zong lo te muin ka oma pathian chuan ama zong lo tu te ina an mu the a om na chana chu pathian in bula tran wang ani tin pathian chu ama lam lo tu te ne na po a in hriat tir thina chumi ni wang chuan abul tran tu in hriat tir tu chu pathian ani chumi ni wang chu mi hring lam thil ti om lova pathian lamina abul atran vek ani chu wangin mi hringin pathian amuna le pathian ama in hriat tir na hian engma chuan lam tu le mo chuan tu le mo ani lovani ti khai la hian ti ko polan arun soilan to ma chu ni a ti chuan top na bel chang som ti pakhat na hian ama ro chu Israel mi te khu ai chuan mi ti mo le dial shwa te ta ni lengin ka ban te ka phar thin kha atia ti la ya hian Israel te chung chang bi khua Isu Krista chu an mola an pom du nia lova tilko polan na sataka asoi nuwa po khan tilko polan he tong kam aron lak sura sana po te to pa be nuwa po adal theidan kong chitin rengin an dala an mola chumini wang chun miti mole nel frat te ti hi Israel fa te chungchang soinan tilko polan la chuaka chuti ang khopa Isu Krista an du lo chung hian nilengin kaban te ka phar thin kha atia heta nileng ati hi nikhat soina ani lova engtik lai pon atina ania engtik lai po in Israel fa te chan chuak tur hian ka kuthi a om rengani ka kut na tho hi Israel fa te chan chuak tur ta hian a in pe rengani atina ania chutia chumi opposite che chuan mitin te ta na lal Isu Krista pathian ina chandam na atana ato reng thu engtik lai po a thwat reng thu a rinom reng thu a soilan telna ani boka ti chuan khang howa khan a poimo ta bela chu elai chang som pali chang som pe pakat thui thu har a om lova thu tluang tlam thapa ngai ani deu veka chu ta chuan
Pathian khongai na chanchin tha kan dong thewa chu chanchin tha kan don chu kan poma kan ringa chu atop na ni lova chu chanchin tha thupe ka chu oi tu kan ni tel khanga ya chanchin tha mal som na kan don chin atop lovin chanchin tha in ti tur min pek oi na lai hi ke kan pen na tur poi mo tak lai a chu nia chu wang chuan chanchin tha thupek kan oi la tur tan chuan tir kan lianga ya tir kan ni lo chuan chanchin tha kan shilna a hian lali suak Krista hi choi moin om theilon lo ti kha tir an ni lo chuan eng tin nge thu an hrilang atia helai a hian mi pathianin eng angin nge atir thina eng tin nge a ko thin pathianin min khongna le min tirna a hi eng tin nge kan hriat fiam tin pathianin min tira ni ti kan hriat le pathianin min ko ani ti kan hriat hian eng tin nge kan chanang pathian ko kan ni chuan kalau thiang hi ben ke mani ya pathianin min tirna thu ke mani du wang le lova tharawin soi tura min ti awanga kan soi chuan ali suak Krista ring tu ni turin mi asiamanga Isu Krista ring to tu tluchele to te apai thowanga chuwang chuan helai na apum puina a thu phai khom na lai pela chu tir an ni lo chuan engtin nge thu an hrilang chu Israel te tan po Gentile te tan po keini tan po apoi mo lai pela chu ani a chuwang chuan Pathian thu chanchin tha khan tu po lali suak Krista ring tu zong zong a chu Isu Krista ring tur le Isu Krista chanchin tha hril tura tir kan ni veka chu tir kan ni na chuan tharau thiang hemin ke mania tir kan ni na zona kan soi tur le kan ti tur le kan ni tur kan ti hian mi ten lali suwa an lo ring don ani chu mi an rin na wang chuan pathian mal som na an dong don ani ti kha elai na mi zur ti chu tum tlang pui chu ani ome pathian a thu te kan pa ma som lo se Amen. Amen. Amen.